¿En serio? Me vale verga. En serio. Me vale verga, joven. Oye, güey, te quería decir algo importante, güey, que te quería... En serio. No, esto sí es importante, güey, esto sí. Ok, perdón, entonces, perdón. Continúo. Pues ya ves que pues mi abuelita no está bien de la vista. Ayer tuvo un choque automovilístico, güey, y pues las dos piernas las perdió, güey. No Las perdió. manches, güey, qué mal pedo, güey. Sí, güey. ¿Y no checaste si tenía gripa? ¿Qué? ¿Gripe? ¿Por qué, güey? Pues no ves, pendejo, porque tiene el cuerpo cortado.